Bonjour tout le monde, bienvenue pour le réveil poétique. On va attendre ma collègue, Céline, et puis on va se vous lire de la poésie. Hey, coucou Nono, Salut Céline, ça va? ça va et toi? Mais ouais, bien dormi? Oui, bien. C'était un petit matin joli comme on les aime. À fond, il fait beau, il y a de la lumière aujourd'hui. Oui, oui, oui. Ça c'est chouette, ça fait plaisir pour commencer ce vendredi matin. Du coup, je vais commencer ce matin alors. Oui, on commence. Ok, top. Bah du coup, j'avais envie de commencer avec un petit poème de Paul Éluard parce que je suis allée sur la tombe de Paul Éluard il y a pas longtemps. Et au Père-Lachaise, j'avais jamais été au Père-Lachaise, c'était l'occasion. Et voilà. Et je pensais pas ressentir une telle émotion parce que c'était mon poète préféré quand j'étais ado. Je l'ai beaucoup, beaucoup, beaucoup lu. Et en fait, ça m'a très fort ému d'être sur cette tombe, alors que voilà, en général, je pensais pas que les tombes pouvaient m'émouvoir. Et donc j'ai choisi un petit poème de Paul Éluard qui n'a pas de titre, qui a un chiffre romain que je vais pas essayer de décrypter parce que j'ai toujours été nulle en chiffre romain, et qui est tiré du recueil L'amour, la poésie. Les corbeaux battent la campagne, la nuit s'éteint. Pour une tête qui s'éveille, les cheveux blancs, le dernier rêve, les mains se font jour de leur sang, de leur caresse. Une étoile nommée Azur et dont la forme est terrestre, folle des cris à pleine gorge, folle des rêves, folle au chapeau de sœur cyclone. Enfance brève, folle au grand vent. Comment ferais-tu la belle, la coquette? Ne rira plus, l'ignorance, l'indifférence ne révèlent pas leurs secrets. Tu ne sais pas si elle lui attend, ni te comparer aux merveilles, tu ne m'écoutes pas. Mais ta bouche partage l'amour, et c'est par ta bouche, et c'est derrière la buée de nos baisers que nous sommes ensemble. Voilà pour ce petit intro avec Paul Éluard. Alors, moi je viens d'envoyer le livre Valser par là, donc je vais le récupérer. Là, c'est un livre que j'ai pris en section jeunesse. Il s'appelle Le français est un poème qui voyage. C'est une anthologie de poèmes francophones pour les enfants, préfacée par Alain Rey. C'est chez Maison du Monde. Chouette. Et il y en a un qui s'appelle Il a neigé. Alors, il n'a pas neigé, il gèle. Je me suis dit que ça fonctionnait quand même. Il a neigé sur les battues. Non, ce sont les premières oies sauvages. Et d'un cache, le premier coup de feu est parti. Et le nuage blanc s'est envolé. Une noix touchée est restée au sol, et il fallait entendre son compagnon pleurer en haut, se plaindre et gémir et appeler en haut, pendant que d'en bas, la blessée le suppliait de rentrer dans l'azur. Il y plongea comme dans un lac profond et vit du sang à la surface. Voilà, c'est un petit poème, c'est pas très rigolo, mais on commence comme ça, de Félix Leclerc, qui est un Québécois, d'après ce que me dit le livre. Ok. Plus tard qui s'appelle Pluie. Alors tu vois, on était dans la météorologie ce matin. Là, du coup, je vais vous lire un petit poème de Souad Labise, qui a écrit un recueil qui s'appelle Je franchis les barbelés. Et donc, ces poèmes n'ont pas de titre, ils ont juste des numéros. Et je les trouve vraiment très chouettes. Là, c'est le numéro 26. Nous commencions à peine le jeu de la rébellion. Ils nous ont cueillis d'une branche haute, du jardin de l'ogre. L'un de nous avait oublié de fermer la porte. Nos jouets de guerre étaient éparpillés au pied de nos cris. L'appel des mères suppliait l'écho de nous prévenir. L'écho s'était heurté au bouclier transparent. Nous connaissions mieux qu'eux les règles de nos jeux. Méchants contre gentils, cow-boys contre indiens. Nous échangions nos rôles par souci d'équité. Nous étions en même temps les gentils et les méchants. Nous nous redressions après chaque bataille, sans savoir qui de nous avait perdu. Quand ils sont venus, les cow-boys et les méchants, nous avons cru qu'ils voulaient se joindre à nos jeux confus. Voilà, c'est un petit poème que j'ai trouvé tout joli sur un peu, bah voilà, l'espèce de lisière entre l'enfance et le monde réel, comme ça. Oui, oui, c'est une frontière, c'est sympa, c'est chouette, j'aimais bien. Comment elle s'appelait, tu disais? C'est soit la bise, je franchis les barbelés. D'accord, merci. Alors, moi, je suis allée rechercher mon recueil de Guillaume Apollinaire, Alcool, qui est tout à noter parce que c'est un recueil que j'ai dû étudier quand j'étais au supérieur. Et je suis retombée sur Automne. Et je me suis dit que tant qu'à rester dans la météo, c'est vraiment Automne. Dans le brouillard s'en vont un paysan cagneux et son bœuf lentement dans le brouillard d'automne, qui cache les hameaux pauvres et vergogneux.
Et s'en allant là-bas, le paysan chantonne une chanson d'amour et d'infidélité qui parle d'une bague et d'un cœur que l'on brise. Oh, l'automne, l'automne a fait mourir l'été. Dans le brouillard s'en vont deux silhouettes grises. Ah là là. Même plein de soleil, c'est promis. Du coup, toujours de retour de mes petites pérégrinations parisiennes, donc on va rester un peu dans la poésie plus classique. J'ai choisi un poème d'Aragon, puisque voilà, tout ça, ça m'a aussi évoqué d'aller à Paris, le surréalisme, les poètes surréalistes, l'après-guerre, tout ça, quoi. Et donc, c'est un poème que je trouve très joli qui s'appelle Ce que dit Elsa. Tu me dis que ces vers sont obscurs, et peut-être qu'ils le sont moins pourtant que je ne l'ai voulu. Sur le bonheur volé, fermons notre fenêtre, de peur que le jour n'y pénètre, et ne voile à jamais la photo qui t'a plu. Tu me dis, notre amour, s'il inaugure un monde, c'est un monde où l'on s'aime à parler simplement. Laisse là Lancelot, laisse la table ronde, Iseud, Viviane, Esclarmonde, qui pour miroir avait un glaive déformant. Lis l'amour dans mes yeux et non pas dans les nombres. Ne grise pas ton cœur de leurs filtres anciens. Les ruines à midi ne sont que des décombres. C'est l'heure où nous avons deux ombres pour mieux embarrasser l'art des surmanciens. La nuit plus que le jour aura-t-elle des charmes? Honte à ceux qu'un ciel ne fait pas soupirer. Honte à ceux qu'un enfant tout à coup ne désarme. Honte à ceux qui n'ont pas de larmes pour un chant dans la rue, une fleur dans les prés. Tu me dis, laisse un peu l'orchestre des tonnerres, car par le temps qu'il fait, il est de pauvres gens, qui ne pouvant chercher dans les dictionnaires, aimeraient des mots ordinaires, qu'ils se puissent tout bas répéter en songeant. Si tu veux que je t'aime, apporte-moi l'eau pure, à laquelle s'en vont leurs désirs s'étancher, que ton poème soit le sang de ta coupure, comme un couvreur sur la toiture chante pour les oiseaux qui n'ont où se nicher. Que ton poème soit l'espoir, qui dit à suivre au bas du feuilleton sinistre de nos pas, que triomphe la voix humaine sur les cuivres et donne une raison de vivre à ceux que tout semblait inviter au trépas. Que ton poème soit dans les lieux sans amour, où l'on trime, où l'on saigne, où l'on crève de froid, comme un air murmuré qui rend les pieds moins lourds, un café noir au point du jour, un ami rencontré sur le chemin de croix. Pour qui chanter vraiment en vaudrait-il la peine, si ce n'est pas pour ceux dont tu rêves souvent, et dont le souvenir est comme un bruit de chaîne, la nuit s'éveillant dans tes veines, et qui parle à ton cœur comme au voilier levant. Tu me dis, si tu veux que je t'aime, et je t'aime, il faudrait que ce portrait que de moi tu peindras est comme un ver vivant au fond du chrysanthème, un thème caché dans son thème, et Marie à l'amour, le soleil qui viendra. Voilà, voilà, petit poème d'Aragon, C'est une belle déclaration, n'est-ce pas? mais oui. Quel romantique là aussi. Elsa et Aragon, je crois que c'est mes deux préférés, c'est les deux plus romantiques. Ensuite, j'ai repris mon recueil de Bernard Tirtiot, qui est vraiment un de mes auteurs favoris, et qui a fait ce recueil de poèmes et de chansons qui s'appelle Lueur. Et le poème que j'ai choisi s'appelle Pesanteur. J'ai lourd d'être là, entré comme une souche. J'ai lourd d'être gourd dans ma charpente de chêne, quand les enfants foisonnent comme des arbrisseaux. Trop larges sont mes branches pour les étouffer. J'ai lourd d'être debout et tapageur immobile, parmi les gens cloués au bois de la souffrance. J'ai lourd d'être rocher, penché au-dessus de la vallée quand l'avalanche emporte la montagne, de la pierre massive jusqu'au gravier. J'ai lourd de ne pas connaître la vallée, avec le noir torrent, son sillon offert aux branches naufragées et aux arbres perdus. J'ai lourd de cet écho grignotant mes oreilles, de ces cris piégés dans le creux de ma tête, de cavité en cavité, de paroi en paroi. Interminablement, il m'obsède. J'ai lourd de ma stature, j'ai lourd d'être statue de mon socle rivé, au bord de la vallée. J'ai lourd de la montagne et de mes chaînes, je rumine, montagne ébranle-moi. Laisse-moi dévaler tes flancs, débouler tes coteaux jusqu'à torrent, laisse-moi m'abîmer dans tes eaux. Immerge-moi, je me cache. C'est très beau, très très joli. J'aime bien cette façon de dire j'ai lourd, parce que je trouve que elle dit plein de choses. C'est vrai. Ça fait presque belgicisme, je trouve. J'ai lourd. On pourrait dire ça ici. J'ai lourd aujourd'hui. Ouais, c'est possible, mais comme il est belge, donc J'ai jamais entendu. Je sais pas pourquoi je me dis, tiens, ça sonnerait bien ici, quoi. c'est vrai. Peut-être quand on sera un peu fatigué. Bah, du coup, je vais enchaîner sur ce fameux poème Pluie, pour rester un peu dans la météo. Et donc, en fait, c'est un recueil de poésie que je viens de découvrir de. Alors, elle a un nom. Axinia.
Mihailova. Et donc, c'est Ciel à perdre et le jardin des hommes. Voilà. Et c'est un poème qui s'intitule Pluie. Ça fait déjà une demi-heure que je reste sous la douche. Et je n'arrive pas à me laver de ce songe persistant où tu m'abandonnes au milieu d'un marché de légumes dans une ville du Sud. Les marées hautes de mon sang jettent du sable et des méduses dans mes yeux. Et je ne peux pas voir comment tu t'éloignes en emportant la joie d'une autre appuyée sur ton épaule. Avril ouvre déjà ses terrasses, mais le chat en moi ne s'est pas réveillé depuis tant de nuits. Les toits chauds de tôle, des toits ensoleillés de tuiles sont des paysages d'une autre saison. Je fais une plate-bande sous le figuier, je serre des graines de valériane dans ma main, et je leur parle dans un patois étrange, mais la pluie tarde. Et tu ne comprendras pas cette fois encore comment m'aimer. Un nuage descend au-dessus de ma tête, comme une promesse. Voilà. Oh, oh. Mais si bien, fais un câlin, tout va bien. Oui. Ouais, ça donne envie de dire ça, je suis d'accord. Alors, ensuite, j'ai repris, je vous ai déjà parlé plusieurs fois de cette collection chez Folio Junior de poésie. Ce sont des anthologies avec un thème précis. Cette fois-ci, c'est poète pour le temps présent. Et j'ai trouvé un poème d'Ariane Dreyfus qui n'a pas de nom. Voilà. Écartez-vous. On lui a ouvert la maison. Même si on connaît la fin de l'histoire, il suffisait de le pencher pour le prendre. On évite de se piquer ainsi. Il n'est pas le premier. J'ai donc touché le pied d'un sapin. C'est lui. Lui aussi a perdu la forêt. L'odeur magique entrée. On déterre les figues brillantes et on les sauve sur les branches vivantes, même de nuit. On fait des signes en levant les bras. S'en souvient quand il vous embrasse. Vous entoura de ses bras de Noël. Un jour dans une vie, on ne peut plus arrêter les baisers. La beauté leur monte au visage, les prend comme léchés, mille places, mille places, mille places. Les épines tombent, ce n'est plus la neige, ça n'a jamais été la neige, quand les queues de sapins orphelins pour regarder l'année. Et en fait, près de chez moi, pour le moment, c'est le moment où ils récupèrent les sapins de Noël. Et du coup, ça me faisait un peu penser à ça, après la nouvelle année, tous ces sapins qui attendent dehors, c'est fini, et c'est le début d'autre chose. Voilà. Ça me fait penser à un truc, elle a rien à voir, mais c'est l'épisode de Friends où Phoebe veut sauver tous les sapins de l'an passé parce qu'elle veut pas qu'ils aillent à la déchiqueteuse. Et donc tous ses amis achètent des sapins qui n'ont plus d'épines et c'est trop mignon. Et donc, sapins, moi je pense à ça, tous ces petits sapins sans épines, tout seuls. Et alors pour terminer de mon côté, le dernier poème que je vais lire, c'est un poème qui s'intitule Alcoolisme. On reste aussi peut-être un peu dans l'idée des fêtes, que j'ai trouvé très beau, et qui est de Laura Kaziski. Je ne sais jamais vraiment comment on prononce son nom de famille. C'est une autrice américaine que j'aime beaucoup, mais surtout pour ses romans. Sa poésie a été traduite un peu plus tard, et là il y a une anthologie personnelle, donc j'imagine que c'est elle qui a choisi les poèmes sélectionnés dans cette anthologie, qui est parue chez Gallimard. Et donc je viens juste de m'y plonger. J'aime beaucoup découvrir. Dans ces romans, il y a beaucoup de poésie, un rapport à la nature, à la sensualité, à la sensorialité en général, qui est assez fort. Et bon, voilà qu'on retrouve du coup dans ces poèmes. Donc ce poème s'intitule Alcoolisme. Ça n'a rien à voir avec ce qu'ils ont pu boire, ce qu'ils ont pu boire. L'arbre de Noël éclairé comme une échelle en feu, le cœur comme une lampe à pétrole. En France, un petit chien qui pouvait danser le menuet. À Vienne, un vieil homme sourd composant des symphonies dans un grenier. Des choses étranges se sont passées dans notre maison, l'heure suivant l'happy hour. Appelons-la l'heure du parent bien tendre, l'heure du big happy plan. Amour et larmes et bravade, et une patience comme poussière se déposant sur une dalle. De marbre, dans une cathédrale, dans une petite ville médiévale, une ville où nos ancêtres ont ri, se passant une flasque. C'était la flasque dans laquelle je fus conçu, l'éprouvette où le monde fut fabriqué. Des volutes de vapeur bleue s'échappant de son col, un fin voile qui devint le cosmos. Et quelque part, un accélérateur linéaire en attente, un numéro atomique assigné à chacun d'entre nous. Cette patrie un prologue, ce pays sans roi. Sinon son âme de mercure, son esprit, sa nuance, quelque part. Étoile, sexe, bibliothèque. Et cette musique que toute ma vie j'ai espéré entendre. Où était Bach avant qu'il atteigne mes oreilles? Bach, dans le sous-sol à moitié terminé.
Beethoven dans la neige en bordure de l'écran de télévision. Quelque part, un mendiant a trouvé un billet de 10 $ dans la rue. Oh, Bach était partout où je ne l'ai pas écouté. Au fond de la fontaine, au centre de la galerie marchande. Toutes ces petites pièces brillantes, j'aurais pu plonger ma main en plein dedans si je n'avais pas eu peur de me faire attraper. Et les forêts, toujours pleines d'arbres verts, mousse et pain et le parfum du printemps en bouteille. Ils ont été parfaitement heureux pendant très très longtemps. Lorsque je ferme les yeux, je peux les voir portant encore le tissu dont ma mémoire est faite. Bon marché, facile à nettoyer. Ils étaient tout pour moi, dans leurs vêtements écossais, sur notre canapé écossais. C'est rigolo. Il y a des images qui sont vraiment jolies et drôles. Ouais, c'est marrant parce que je le trouve un peu nébuleux comme poème. J'imagine que ça parle de sa famille. Mais voilà, c'est pas limpide et en même temps, les images sont très claires, quoi. Enfin, moi, personnellement, j'avais plein d'images qui popaient. Et donc, je trouvais ça très joli. Oui. Et puis quel enfant n'a pas eu envie de ramasser les petites pièces qui sont dans les fontaines? Mais faire choper, quoi. Attends. Tout en ayant peur de voler les vœux des gens quand même, parce que t'es un peu superstitieux quand t'es enfant. Exactement. Alors pour terminer ce réveil poétique, j'avais envie de coller un peu à l'actualité. Je ne sais pas si vous en avez entendu parler, mais Maya Angelou, je sais pas trop comment on va dire, est la première femme noire américaine dont l'effigie va apparaître sur des pièces de 25 centimes en Amérique. Et c'est une poétesse. Et donc je me suis dit, ah bah voilà, réveil poétique, une poétesse, c'est parfait. Il se trouve que c'est très compliqué de trouver ces poèmes traduits en français. Il y en a quelques-uns en ligne, mais c'est vraiment tout ce que j'ai trouvé. Du coup, voilà, j'avais envie de vous faire découvrir Maya Angelou. C'est une traduction de son roman, pas du tout, de son poème And I Still Rise, qui a été écrit en 1978. Et donc, il a été traduit par Pourtant je m'élève. Vous pouvez me rabaisser pour l'histoire, avec vos mensonges amers et tordus. Vous pouvez me traîner dans la boue, mais comme la poussière, je m'élève encore. Mon insolence vous met en colère? Pourquoi vous drapez-vous de tristesse? De me voir marcher comme si j'avais des puits de pétrole pompant dans mon salon. Comme de simples lunes et de simples soleils, avec la certitude des marées, comme de simples espoirs jaillissants, je m'élève encore. Voulez-vous me voir briser, la tête et les yeux baissés, les épaules tombantes comme des larmes, affaiblies par mes sanglots émus? Est-ce mon dédain qui vous blesse? Ne prenez-vous affreusement mal de me voir rire comme si j'avais des mines d'or creusant dans mon jardin? Vous pouvez m'abattre de vos paroles, me découper avec vos yeux, me tuer de toute votre haine, mais comme les airs, je m'élève encore. Ma sensualité vous met en colère? Cela vous surprend-il vraiment de me voir danser comme si j'avais des diamants à la jointure de mes cuisses? Hors des baraques de honte et hors des baraques des hontes de l'histoire, je m'élève. Surgissant d'un passé enraciné de douleur, je m'élève. Je suis un océan noir, bondissant et large. Jaillissant et gonflant, je porte la marée. En laissant derrière moi des nuits de terreur et de peur, je m'élève. Vers une aube merveilleusement claire, je m'élève. Apportant les présents que mes ancêtres m'ont donnés, je suis le rêve et l'espérance de l'esclave. Je m'élève, je m'élève, je m'élève. C'est magnifique. J'ai lu plusieurs récits de Maya Angelou, j'ai adoré. Pas tous encore, j'ai pas encore eu le temps de tout lire, mais ça vaut vraiment la peine, c'est génial. Et c'est très beau de la découvrir dans sa poésie. Ce serait chouette qu'il y ait un recueil de poésie traduit, quoi. Mais oui, enfin, j'espère que là, maintenant qu'on en parle un peu dans l'actualité, on va pouvoir trouver plus facilement ces poèmes parce que celui-là, vraiment, je le trouve tellement vibrant et fort que j'ai envie de voir le reste, mais que je ne suis pas assez douée ou en tout cas assez motivée pour la lire en anglais. Mais c'est chouette. En tout cas, merci de nous avoir suivis ce matin. Du coup, on a une petite surprise qui arrive sur YouTube tantôt. À 10h, c'est ça? Je sais plus, c'est... 10 heures ou 10h30, j'ai un doute maintenant, mais Enfin, voilà. ça va arriver dans l'heure. Du coup, voilà, toutes les 2 semaines, il va y avoir une nouvelle petite capsule vidéo qui va arriver avec un totalement autre format. Donc, et vous pourrez regarder à n'importe quelle heure, hein, parce que bon, ça fait beaucoup dans la même matinée. Vous avez peut-être d'autres choses à faire, je réalise. Mais voilà. Et merci Bah oui. d'avoir suivi notre réveil poétique en live. C'est toujours un plaisir de voir plein de petits noms qui pop au fur et à mesure.
et un plaisir de faire ça avec toi, Noémie. Donc voilà. Comme toujours avec toi, Céline. À bientôt. Passez une bonne journée, une bonne matinée déjà. À On espère qu'elle s'est doucement et avec plaisir. Et n'oubliez pas que si vous voulez nous faire découvrir des poètes, des poétesses ou des poèmes, on est là, on vous écoute, on vous lit et on les lira et les partagera avec plaisir. Bonne journée. bonne journée, à bientôt. Au revoir. Au revoir.